Hayibo ndimthandile uwitness 2 namhlanje uwarrant officer Samkelo Nkosi. Ngumalume ke. Mamelani ke umalume uthini. Ngomnye wabantu abafonelwa kwathiwa mabakhawuleze bafike kwaKatiso kwela cala leHawks abesithi bayebenza i-interference. Kodwa ndiyarhalela into basithi yena akekho nje kule part yenze i-interference. Mamelani wayensitsho njalo. Uthi ufonelo ingenile icall esuka kuMbotho neGeneral Mbotho. uGeneral Mbotho oreporta kubani kuLibya. uGeneral Mbotho yiwitness eyangena after le. Naye efika ezithethelela esithi yena ureportelwe ngubani nguLibya. So kwangoku asibe sithi yena umalume uye waxelelwa ngubani nguMbotho into ba hayibo kunabantu okuthiwa ngathi ngamaphoyisa afike kwaKatiso ngamaphoyisa Mbumbulu mabayosabela. Akekho ke phofu buzana uphi Springs, very far away from yonke lento. Uthi azibuze nje imibuzo because bane operation emele bayoyenza ephi Northwest. Uthi azixebe okay fine uzaya anyway ngoba ke kutsho abantu abakhulu. Ayike usukile aye qha azobhorwa into yoba apha endleleni ubhizi upestarwa ngefone every 10-15 minutes kungena ifone uMbotho uyafona ubuza into basebe how far ubuza basebe how far imdike nje lento because I feel into ba if it says this agent why kungakange kube kufonelwa amaphoyisa aseduze. Ayike uzikhuqile zonyawo as a result kwa creator WhatsApp ke njengoba besesifile kube khona neWhatsApp apha engathi iyabahayesha into ba mabakhawuleze nani. So kwezi terms zabi ikhona term abayi understand ba le term ithi mabafake isiren ukubona bakube isiren kube ngo blue light kube intoni azixela into bakazuyenza yena lonto leyo. Ayike ahambe ke phofu esisho sithi ufila into babadirelwa badirelwa kwi-operation ebalulekile life threatening operation okumele baye kuyo Northwest basebhizi bona basasiwa le nale. Ayike uhambile baya on his way uthi bekhona iWhatsApp yaba interesting kuye engenile phofu iWhatsApp lena ithi i-operation yakhona illegit bayiconfirmile yekaKhumalo. Hayibo okay avuye futhi aqonde okay it means bona baza redirectwa back to iroute yabo because yena ufuna ukuya kulomsebenzi wakhe akawuqashelwe ke phofu ufuna ukuya Northwest. Ithi into still they need to go there. Hayibo sisayokwenzani pha after sisixelelwe. Ayike bazibhaqe vele behamba besiya beyotshona khona. Ayike bayile ke uthi abayile khona apha kambeni xa befika ke sondela eThintini afika shiye imoto yakhe just few meters away because xa kevela akababoni uKruger. Ayike uyile ke akafike egate nafike beyabe ngegate bazangena phi ngoba ezami zivala igate akukho babezangena khona amahawks ke phofu akhothama wona ngokwame egatini. Ayike asondele xa kasondela abone manje ba ivalidate still but it means ngamaphoyisa la because bafaka nama bulletproof vest ezibhaliwe vele ezibrandiwe ukuthi ngabantu basesiphoyiseni athi inhlanda ngemoto ezithizeni ifone zabo ke zine app ethizeni abakwazi ukuscan imoto askene le phone le moto lena ayibo imculele le moto lena into bayivele ioperation legit lena ayivele angasasibonje isidingo soba babe lapha axelela uKruger bayimani le moto vele yasesiphoyiseni nani alindele into baxa begqibile vele bazavumelana into bamasambe. Hayibo kuthiwa uKruger ulisalindele kuva kwabantu benabakhulu akayimva lo. Amdike yonke lonto leyo unto ayi amanye esikubona xa udikwe ngabantu banayo lanto ukufumana ubhekelele ecaleni ufuna ukuzifuna nje wedwa. Uthi during this moment ke kulapho ethe same khona ecaleni kusondele mfana na uthile xa ke sondela afika azazise nje ngomthethwa aze ibe khona into ethi afuna ukuthetha naye in private meaning ufuna babe distance basuke apha ngasebantwini because inoba ke sonqena into ba ababelacala le political calling team okanye la ababhizi ngeoperation bazamva ale abone yena into ba akazi ukwenza encroachment because kwayena the fact ukusebenzisa igama le encroachment ithi kaloku lento awe into ba interference lento abayenzayo. So it means akazi uzo disrespect okanye interfere emsebenzini wabanye amaphoyisa ababhizi ngamaphoyisa alukusuka azazise umthetho into ba nguye umuntu ofonele bani ofonela uMbotho imbhore lento lena ke but as a result aze abhekele nokumthetho aboni bakasibhayi uNkosi asuke ke ayengase gedini umalume afika axelela uKruger into bayimani amthumelele athathe nesithombe sabomthetho umthetho wemini nabanye nomunye umuntu bemebe yi2 athathe isithombe sento azaskenene nemoto kaMthethwa ne very imoto phofu iverify kuba yikamthethwa.
asondele kuKrug uba nanku lo muntu lamthumelela izithombe zabomthetho into yoba nanku lo muntu lona usibalekise like ama-headless chicken wenza uba sibaleke ngathi sizidenge emini nguye umuntu ofonelele bani ofonele ugeneral. Hayi ke ulindele into yoba yonke le mizamo akayizamayo le migudu akayenzayo iza kwenzakala into yoba mabaze bahambe baye kule operation yabo ebalulekile. Hayi bo nanku uKruger usebhizi usathini usafuna ukulindela abantu abakhulu. Imxake lento because usually uKruger ngumuntu omamela yena because uKruger unenyanga ezimbalwa efikile emsebenzini, so akalindelanga into yoba ibe ukuthi ngoku uKruger uzalindela pha. As a result azatsho athi uye wafeel ngathi uKruger does not have balls. Hayi bo bambuza ba what do you mean uKruger into does not have balls? Athi yena no, bambuza ba what would you have done wena? Athi usually kuma operations aso siyazibizana sizodwa siqokelelana into okay what do we do now, then ba decide into basithini, but oba sizalinda umuntu ongekho apha kusithi abantu abazagagana nebullets. Hayi uze wawona into akayithethayo ngebullets ke. Hayi ke sharp ke uthi kusesenjalo atsho athi hayi man aze abone nezinye colleagues zabo enazo kumele bazikula operation yase Northwest. It means ke ngoku Brigadier Mkwena uxokile xa ke sithi bathumela abantu abayi2 qha because ngoku it means baninzi abantu bethunyelwa pha kwaKatiso nabo ngabephi members zeHawks abayi2 ke because uKruger yena uze noDoko Veya something like that, and then uhamba A1 yena umalume uNkosi, and then kukhona abanye icolleagues eziyi2 nguDlamini no ndilibele igama lakhe ne uVikilahle into engathi njalo. Ayike babulisane noVikilahle nani kube khona into engathi futhi uVikilahle ukhona omaziyo kula kwaba ababhizi ngoperation ngathi babe bonke babe trainer ku special task force into nje ngathi ezinjalo. But basically we can tell ukuthi these are legit police officials. We need to go siyokwenza yethu operation hayi basanthe nqayi imbore yonke lonto le yenzekile, but as a result yena nje uzikhiphile kulonto le into ba yena was never part of that thing. Ubakhiphile nje amagama waze washo nje into ba he did not really understand. Waze wasebenza namagama ukuthi xa befuna bona ezikuli seniors ukubona izinto eziyi cost effective okanye ezi unnecessary unnecessary expenditure bawubona qala, but when it's convenient for bona then they don't mind because he felt ukuthi that was just a waste yama resources ukuthi babathini mabayepha. As a result babubophikaphile nje bakwenzelwa ama favors lapha ya because ize yavela nongathi umthetho xa erefera kuMboyo uthi ibra yakhe, so sizela ububranch thina apha nani nanyamdika lonto leyo, but ke eventually baze babe bayahamba uthe sebehambile zakhona ke zikhona ke chats nani, but he cleared himself and uchile uba uKruger uye wambona into yoba uKruger libhatya, but yena xa kethethe uyambona into yoba akacingi ukuthanda nakuthenjwa, akazelanga kuzocengwa nakuthenjwa yena apha, so nje ndimthandile umalume. After your interaction with this gentleman, Mr. Mthethwa, you went to Captain Kruger and informed him. What did you tell Captain Kruger? Even though I cannot use the exact word because sometimes we speak dirty moves on the field. Basically, I'm trying the words that I will filter them so that it's going to suit the purpose. Because the exact no, I was saying that this is the person that made us run around like fools. I show him and then I send these pictures. He failed to stand on his ground. Just elaborate on that. I'm going to use another word now. I don't know if there is a common word. Like he didn't have balls. That is a common word that we... Okay, I don't know. He let